Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓ အဆုံးအမ ပိဋကတ်သုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ခြင်းကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လှူဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတခွန်ထူးပဲဟေ့လို့ စဇူဖွင့်ပြ တရားဟော ဓမ္မကထိကဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် anantaguṇaṃ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ် ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကို sabbadā ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်း အခါတိုင်း vandāmi ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြာ ထိပ်မှာမို၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapaccayō hoti. Cakkhuviññāṇadhātusampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo hoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammāmano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇantarabhichayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarabhichayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uturibhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yadāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissahāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittā cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalā kusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ Sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacittādikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo hoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhāṃ gajāsoraṃ sisamānissa tissakaṃ, nāgaṃ bakaṃjinojīni hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် Mārassa ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တည်းစီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလမ်းမကြွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်း သိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဗောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ဃမဆိုင် ငါးပါးပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နက် ရဲစစ်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ဉာဏ်အောင် အသံဟေကြွေး မယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း Yakkhassa ဓာတ်မိုး လှံမိုး မီးကျည်မိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချ ရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူမင်းကို၎င်း Gajassa အစွဲထဲ ချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရ၍ ရှင်ကျိသနင်းသုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အံ့ငါရှေးရှုလာသည် Nāḷāgiriṃ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း Sodassa တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာ သုံးယူဇနာကို လျင်စွာ ပြေးစွမ်းတော မြိုင်နှံငါ လူဖမ်းလက်ဖြတ် သေအောင်သတ်၍ နန်းရက ကျော်မွေးမယ်တော်ကို မြင်သော စိုက်စိုက်ဓားဖြင့် လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင် သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေး ဘယ်ကြောင့်ပြေးဟု ဓားရေးပြားက သတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ စိတ်စမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့၊ အပြစ်ရှာကြံ မကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ စိတ်စမဟု သင်ညာခေါ်ထုံ မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ သစ္စကင်းစ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စကပရပိုက်ကို၎င်း၊ နာဂင်္စ ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုးက အရိုးကြေမွ မွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒ နဂါးမင်းကို၎င်း၊ ပကင်္စ ဉာဏ်မြင့်ကင်းကွာ အတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ အဇိနိ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ်၊ မန်စွဲကို ချိုးသရပြိုလျက် ရှိခိုးတုတ်ကွာ ပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ ဘုရားရှင်၏ မြတ်ရှင်ဘုန်းဘုန်း ကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်း နှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချက် ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင် ဘေးရန်စင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ ဆုံးဟုသော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှု အောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်း အဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādīnānubhāvena dunnimitā dumaṅgalā, dussaddhā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne idha yato āgatānaṃ manopubbhiṃso အစဉ်တွင် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေtumhākaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ် ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimitā ca ဇနီးတစ်ပေါင်း စိုးသက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ကြိုးဆိုသမျှ ငှက်တောနှင့် တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ် မကောင်းသော တိတ်နိမိတ်တို့သည်၎င်း၊ dumaṅgalā ca ကျက်သရေ ဖျင်သိမ်း သီတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း၊ dussaddhā ca လန့်စိုးရွံ့ထိတ် စိတ်မသန့်ဖွယ် ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း၊ pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း စံလယ်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးဘုတ်ကဝေ တစ္ဆေမင်းစား မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြှုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလမ်း အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း၊ တုတ်သူဘိနာစံ အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန် ရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှေးသက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒီနာ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးရှိန်စော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် ဝိနဿန္တု မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītasse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgatasse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekahārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamam. Zālo mahājālo jālīti mahājālīti. Pugghe apugge sampatti mahāsampatti. Vuṭṭhiṅgami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi vācitaṃ. Vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ili mili tili mili yorukkhe mahāyorukkhe vuṭṭhiṅgami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi vācitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထို့တူ me ငါ၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ tathā ထို့အတူ tumhākaṃ သင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ na sekkā မတတ်ကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ appaṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ ဝစီကံ၎င်း၊ ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေ့သွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံ၎င်း၊ chahī ခြောက်ပါးကုန်သော imehi ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုံတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား chandassa ဆန္ဒတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားဟောခြင်း၌ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vīriyassa ဝီရိယတော်၏ hāni ယုတ်လျော်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ ဝိပဿနာယ ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ သမာဓိဿ သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတဖို့ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasāhi 12 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရန်ငြိုးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Rvā အချုပ်အခြာပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhutaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vegahitatthaṃ ဉာဏ်တော်နှင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အစောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭṭamano ကြောက်ညမဲ့သောနှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Appaṭisaṅkhārupekkha အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခာရှုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasāhi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Sattānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ vipassī ခိ ဝဇ္ဇဘူ စသောဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿီအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားသခင်အား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītaṃ အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgataṃ အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannaṃ ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ paṭihataṃ ဆီးတားဆိုပိတ်တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbangamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivattaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် amiṃ တမ္မနန္ရှင်အား asamaṃ တူဘက်လီမရှိ။ Sabbasattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်းရာလီဖြစ်၏။ Lenaṃ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ သံသရာဘယဗီတာနံ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ Aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော မဟာတေဇံ ကြီးသောတန်ခိုး တေဇောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စီစစ်မေးမြန်းလော့။ Tattha ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ vithaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Urage ရေ၌ na leggeyya မညိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhaya ဝိကော အထူးထူးအပြားပြား များစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekahārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na unmattakaṃ ရူးသို့ပျံ့လွင့်သော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ သွေးဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း၊ na hīnakā မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathā katamaṃ အဘယ်နည်းဟူမူကား၊ ဇာလောကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အဆော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိသော အနုဘောတည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော မဟာဇာလော နတ်သိကြား နဂါးဂဠုန် ဂုဏ်မှန် ဘီလူး ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွန်ရက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိသော အနုဘောတည်းဟူသော ဂုဏ်လေးရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟု ဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သတ္တန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟု ဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နားပင်းခြင်း ရူးသွပ်ခြင်း ပျံ့လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတေငါမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကဲမလွဲသဖြင့် ဣမံဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောဋိဟိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို ဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ သေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အသေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကို ပြုဆောင်ရ၏။ Adādanī မကောင်းသောအမှု အကုသိုလ်ကို မပြုဆောင်ရ။ အိန္ဒိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ တိန္ဒိ ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိန္ဒိ မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ ယော ရုက္ခေ သေပြီးသော သစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ မဟာယော ရုက္ခေ ရှင်ပြီးသော သစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေရ၏။ Bhūtaṅgamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် Tamaṅgalaṃ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောင်ရ၏။ Ānanda ချစ်သားအာနန္ဒာ ဟောပနာ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် Imaṃ dhāraṇaparittam ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို Navānavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi 96 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် bhāsitaṃ ဟောတော်မူအပ်သည်။ Diṭṭhilā မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလီ သိမြင်နိုင်ရ၏။ Daṇḍilā ဓားလှံလေးလက်နဲ့ လေးမြားမီးပေါက် အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလီ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Mantilā မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လီ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ Rogilā ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလီ ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ Khaḷalā ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ Dumbhīrā ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုများသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ Iti ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုဗ္ဗေဟိ ဘုရားသူတို့သည် bhāsitaṃ ဤမျှလောက်အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ Etena tissavasena ဓာရဏပရိတ်တော်တကိုယ်သည် ဤမျှလောက်အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသောစကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် sabbarāgā ခပ်သိမ်းမေကျွန်ုပ်အား suddhi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbarāgā ခပ်သိမ်းတုံ့မကံ သင်တရားနာပြီး သတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား suddhi လူလီကျန်းမာစိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။